name is Ncedo Sthembele. Jeku. Welcome to Mbekezo Online. As you know, we bring you every insert, every boxing news that happens. As you know that in the province of the Eastern Cape right now, and Funeka, Rush Hour, came in from Russia and has won the fight. He's going to tell us more in details of how he prepared the fight and what happened and what was introduced into and what this fight means to him. As you know that he was in a dark stage of some period, but he managed to recuperate and come back to his own career. So let's talk to him. For a fight, to be honest with you, I mean, the fight is familiar with me in 2 weeks, but because it's not going to do such a minute, so it's a very fight to go and it's 10 rounds. I know my years ago, for a fight. Ubuye lo mva nje kwifight yakho le oyilo lapha eMonti ayahamba kakuhle kwathethwa ngabahlali kwathethwa ngabantu abayazi abacimba bayawazi amanqindi kodwa nguwe okule career nguwe osemanqindi nguwe o-understanda bhetele into efuna ukuqhubeka ntoni ebomini bakho xa ubuye lo mva nala fight uyicomparisha nale ngohlobo ehambe ngalo le nto ithetha ukuthini kuzo le ithetha ukuthi ndisesemandleni I'm still kicking stronger than the horse. I mean, the fight, it was one of the fight. I mean, in the boxing, we didn't lose. But then, let's read him after that fight. I win a fight to go to December. Abantu phina ndibonanye ngoku andinakuleya kodwa ndizawubina nakuthi iSouth Africa so ndiye kule fight ndixelele mna that njengoba i-10 rounds nje ndiyodifenda mna i-ratings zam because that WBO Africa ndifake ku-ratings ze-WBO ku-number 14 so I think ekuhambeni kwethuba mhlawumbi zizawuvela i-ratings against ze-WBO mhlawumbi zimbeke ko-8. Okay. Sesiphi istrategy sikufutshane siyakhawuleza eniye nathi nizayi-approacha ngaso ifight le ethe gqi ngolu hlobo ethe gqi? Istrategy zefight njengoko ixesha belilifutshane but simanejile ufumana ifight yalo mfana noba yinye yabo sajonga sifumana ukuba ungumntu ostrong kwi-left hook and uyaqhuma xa uyibetha mfutshane so like njengokwefight endandithatha kuyo i-IBO ngaphambili ndandifike nomfana waserussia then uBelayev naye wayeze ephethe ihook because of the believer kunto yoba umntu omde obviously soloko evulekile so le fight ndilungiselele kakhulu ngohlobo loba ngelaa xesha nje elinini siye saqokelela nje i-mistakes salungisa there and there kulaa ifight yala Russian yokuqala. Sibuye umva nje kancinci phambi koba siphinde siqhubeke uthe wayiloza le fight eyandelela le kuye kwaqhubeka ntoni ebomini bakho nakwicareer yakho uye wazixela into yoba inoba wena icareer yakho ifike esiphelweni okanye you had to reconsider ezinye izinto kuye kwaqhubeka ntoni just after uphumile endlini ufikile endlini? To me la fight ndingayitsho nje nam ndithi la fight ndandingembini leya fight ngohlobo eyenza kangalo and mna ndathanda nendlela ke abantu babengicriticize ngayo indlela yoba mandikhuthe iboxing because ndimdala bla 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 you see so laa nto mna indinike amandla that mandisebenze more so that ndiprove abantu wrong that I'm still kicking. Uyayibona? Okay. So usukela ngoku ke ngoku yintoni esingayilendela ukubheka phambili because njengoba besenditshilo that ndine-fight zimbini after ifight bendiyiluzile and ndenze improvement kuzo zombini that ndisengu-ali ndisaphelele so loo nto ithetha into yoba ke ngoku kule fight ndisandoyilwa ndivela eRussia. I mean remember that le fight bendiyilwa Oregon and kunabantu bonke base-USA abaphaya besupporta boxing so mna indibeke endaweni ngohlobo loba indinika more opportunities zoba ndikwazi uba baphinde bandibezele ndiyodifendela phaya evune ndidifendele phaya and indinika more opportunities zoba kuvele nenye crack mhlawumbi yenye title you see. Okay. So loo nto iyasiphendula uba sisezambona xa ucinga uba ngabe ungacikelela mhlawumbi inoba isemingaphi iminyaka eshiyekileyo simbona u-Ali esenzela apha e-Eastern Cape nase-South Africa at eyirepresenta emanqindi ngendlela endisefresh ngayo i-4 years abantu mabayilindele that hayi ke mabancama abantu abayincane sivuyisana nawe mntu. Ndiyabulela.